Ya, hoy día un video tutorial. Hace tiempo no hacíamos video tutoriales. Tenemos este nuevo juguetito, una motosierra de la marca Heinel, motosierra a batería. La batería viene aparte, ¿ya? Entonces ustedes, si compran esta marca de esta herramienta, van a tener que buscar la batería aparte. Voy a dejar ahí el tipo de batería, una batería de litio, y estas las especificaciones. Vamos a ver cómo se instala toda la cadena, ¿cierto? Para poder usarla en el huerto para cortar madera o podas. Ya. Esta es la sierra eléctrica, ¿cierto? Manual, inalámbrica. Este tapón es para echar un aceite de cadena, y este es el medidor, lo vamos a echar hasta la mitad. Un aceite que tienen que comprar también, que lubrica la cadena. Aquí tenemos la agarradera, y este es un tope de seguridad. Ahí ustedes la dejan en ese lado para cuando tengan en reposo la máquina no se acciona accidentalmente, y ahí para poder funcionar. Tiene un botón, el gatillo, que es para accionar las cuchillas, ¿cierto? Pero para accionarlo ustedes tienen que apretar este botón. A ver, para que se vea bien. Apretar este botón y ahí yo puedo accionar el gatillo, y ahí anda la motosierra. De lo contrario, para evitar accidentes, si yo manipulo la motosierra y paso accidentalmente a tocar el gatillo, no se va a accionar la sierra. Entonces aprieto el botón y aprieto el gatillo, y ahí comienza a funcionar la sierra. La primera parte es cómo instalar esta cadena. Esta es la espada y tiene un calado. En ese calado debemos poner la cadena. Posicionarla de tal manera que entre esa zona al calado. Como estoy grabando solo, me cuesta, pero lo vamos a tratar de hacer. Entonces hago calzar las muescas de la sierra, ¿cierto? De la cadena en el calado que tiene la espada. Ahí se puede ver cómo se hace ese asiento. Ahí está sentado. Como pudieron ver, hay un calado, y en ese calado, un poco bien, ahí se asienta ese ganchito, y queda bien posicionado. Tienen que asegurarse de que esté todo bien posicionado, y así nos queda. Esta parte es un tensor de la cadena, pero eso lo vamos a ocupar cuando pongamos la espada junto con la cadena en la máquina. Tenemos la motosierra de costado, y tenemos este tornillo, ¿cierto? Tenemos uno negro y uno rojo. El tornillo, digamos, rojo, que estoy moviendo, es para tensar la cadena, y para sacar la tapa. Vamos a sacar la tapa para poner la espada y la cadena. Se saca fácilmente,
aquí tenemos el dispositivo donde va la otra parte de la cadena y la espada. Entonces, la idea es poner esa parte ahí y el perno, donde está el perno, ¿cierto? El perno donde está la hendidura, ¿cierto? La parte que he puesto más, porque como estoy grabando con una mano, y aquí usamos el tensor para extensionar la correa para que no caiga. Estoy con una mano grabando, me cuesta, pero la idea es que ustedes están usando las dos manos, lo va a ser más fácil. ¿Ven? Ahí entró a esta zona, más toda esta parte, pero pero está suelto todavía. Entonces vamos a tensar. Ahí está. Ahí dice tensión, más y menos, pero esto una vez que esté puesta la muesca, la tapa, podemos tensionar ahí, más tensión o menos tensión, más tensión hacia ese lado, menos tensión hasta este lado. Tensionamos la cadena. Otra cosa importante de la postura de la cadena es ese dibujito que está ahí, mira. Ese dibujito tiene que ser igual que este, para ver la posición en que va la cadena. ¿Ves? Es el mismo. O sea, eso es la posición hacia adelante. Así va a cortar la madera. Si ven ese monito, esta figura es igual a esta figura. Ya la tenemos tensada y ahora procedemos a poner la tapa. Y hay otro, hay otra figura que a ustedes les va a decir cómo va, tiene que ir la cadena bien posicionada, pero con ese dibujo queda más que claro. Ponemos la tapa. Apretamos la tapa, que es la parte de afuera de la tapa. Y luego con el rojo tensamos la cadena. Ya la habíamos tensado anteriormente, así que al parecer quedó bien tensada y no es necesario. Para la mayor seguridad, que hagamos el trabajo bien, estas herramientas son medias peligrosas, tensamos primero la parte roja para tensar la cadena. Usen sus ambas manos, obviamente. Yo estoy grabando acá, pero ustedes cerciórense que la cadena esté bien tensada con el torque rojo. Y luego, cuando esté cerciorado que esto está bien tensado, terminan de apretar con el negro la tapa. Y ahí tenemos armada lo que es la espada y la cadena, que es lo más complejo del armado de esta sierra. Y ahora procedemos con la instalación de la batería. Tiene que escuchar un clic. Ahí está. Escuchan el clic y está bien posicionado. Como les dije yo, esta herramienta viene así la batería. Por lo tanto, ustedes cuando compren esta herramienta tienen que asegurarse de comprar la batería por separado. Ahora vamos a proceder a poner el aceite de cadena. Tiene una especie de filtro y lo vamos a poner en el medidor que esté hasta la mitad. Bueno, aceite de cadena también van a tener que adquirirlo aparte, no viene incluido en la caja. En este caso es un aceite de cadena marca Stihl. Tendrían que comprarlo como aceite para cadenas de motosierra, en este caso.
Ahí se lo voy a dejar por si les sirve como referencia. Uy, voy a mancharlo un poquito, pero si se fijan, esta parte no la llamamos completo, nos da como indicación el nivel de lubricante para cadena. Entonces, si esto baja mucho, ustedes lo rellenan más, pero es importante que la primera vez que lo ocupen tenga el lubricante de cadena. Ponemos el tapón, lo sellamos, ¿cierto? Estaríamos listos para hacer la primera prueba. Yo tengo apretado el freno de seguridad. Esto, como les dije, tiene esa posición y esa posición. Si yo la tengo en esa posición, además hacia afuera, significa que la máquina no debería prender por seguridad. Vamos a hacer la primera puesta. Yo aprieto el botón y aprieto el gatillo. Y mira, no anda. ¿Por qué? Porque tengo el freno de seguridad. Vamos a desactivar el freno y ahora debería andar. Siempre con la mano derecha, bueno, si ustedes son derechos, obviamente, con su mano más diestra, en este caso. Botón, gatillo. Vamos a hacer una toma del otro lado. Ahí tenemos una toma del otro lado. Botón. Una máquina bastante segura, pero obviamente ustedes tienen que tener ciertas precauciones al utilizar estas máquinas, porque pueden tener graves consecuencias si no se manipulan bien. Procuren de, cuando vayan a cortar madera, ponerse antiparras, gafas, no andar con ropa suelta y siempre seguridad en sus movimientos. Vamos a ir a probarla ahora con madera, a la huerta. Primer punto, guantes de seguridad, antiparras. Ya. Veamos el freno. Si yo aprieto esto, no anda. ¿Por qué? Porque tengo el freno activado. Sacamos el freno. Gatillo, botón, gatillo. Mano derecha en el gatillo, mano izquierda en este toma, apretando el botón. Bueno, es una pequeña muestra de lo que hace la máquina. Aquí la idea es, vamos a usar este tronco para hacer como una especie de fogata nórdica que se llama, para hacer poner un sartén y aquí en este mismo cocinar alguna comida. Vamos a probar
antorcha sueca. La cortamos, ¿cierto? Una cruz, pusimos la misma viruta entre medio y pusimos un poco de aceite que había, aceite quemado que había, unos trozos de cartón. Ya lo comenzamos a prenderla. Aquí pasaron con más de 2 horas. Nosotros nos fuimos a la casa a tomar once, a tomar una oncecita y volvimos y sigue prendida. Esa es la ventaja de la fogata sueca, que tú puedes cocinar o puedes tenerla como para calentarte, ¿cierto? Es segura porque no prende el exterior, el borde, y mantiene el calor, mantiene la temperatura. Y si tú avivas un poco la llama, tiene más fuego. Puedes cocinar también aquí, poner un sartén de hierro forjado y hacerte una carne.